Атаңызға айналған әнші, композитор Батырхан Шүкенов көзі тірі болғанда биыл 58 жасқа келеді. Батырдың жүрегі тоқтағанмен ол шырқаған әндер мәңгілік. Музыканттың шығармашылығына табынушылардың көптігі сонша олар әлі де сүйікті өнерпазының әндерін орындап әлеуметтік желілерге жүктеуде. Хабар агенттігі солардың біразын жинақтап бейне баян ретінде шығаруды жөн көрді. Бұл флешмоб Батырхан Шүкеновтың туған күні 18 мамырда хабар агенттігінің бастамасымен ұйымдастырылған еді. Әкесінің рухына тағзым етіп, еске алу шарасын ұйымдастырған үшін даңқты музыканттың баласы алғысын білдірді. Всем привет! Я хочу поблагодарить... Барлығыңызға сәлем! Мен флешмобқа қатысқандар мен, менің әкемнің әндерін тыңдап, оны әрқашан естерінде сақтап жүрген адамдардың бәріне алғысымды білдіремін. Осы керемет идея үшін хабар агенттігіне ризашылығымды жеткізгім келеді. Маған өте ұнады. Осы жазда көрсеміз деп ойлаймын.